Nā te āhua nei, me uaua ka uru ngā kura tama tāne anake, tama wāhine anake rānei, ki te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te motu. Kua puta ētahi ture hou, ā, hei tā te tumuaki o Hātou Paora, a Debbie Marshall-Loeb, me whakakore te ture rima ira kati tahi i naia tonu nei. Me whakawhiti atu tātou ki a Roihana Nuri mō ngā whakamārama. Roihana, he aha ngā kōrero o te wā? Inanahi puta ai ēnei ture hou a te komiti whakahaere mō te whakataetae kapa haka mō ngā kura tuarua o te motu. Ka tū hei te marama o Hongongoi. Ki te kōkiri tonu ēnei ture hou, e kore anō ēnei momo mai ngā kura tama tāne anake e kitea anō ki ngā tauwhāinga ā-motu. Nō reira Roihane e kī ana koe kāre e pai ana kia mahi poi ngā kura tama tāne i tēnei tau haere ake te wā? Kāo, kāore au mō te kī i tērā, ko ēnei ture kē kai te whakamana i taua kōrero. E whā ngā kapa nō ngā kura tama tāne, kotahi te kapa nō te kura tamāhine, kai te whakataetae ā-motu e tū nei. Heoi kai te whakakorea te poi a ngā kapa tama tāne, kia mau rākau kē rātou, ā, me haka wāhine kē te kapa tama wāhine. Pēhea ngā whakaaro o ngā kura ira tahi nei ki ēnei ture hou? Mai rā anō te Kāreti o Hato Paora e poi ana ki ngā whakataetae, hei tā te tumuaki kei raro ināianei tana kapa e putu ana ki te taha o te reo Māori. Nō te mea ko te ture mō te reo Māori, arā a 71 e whakawā ana i te reo o te mōteatea, te waiatāringa, te haka me te poi. He aha ngā hua o tērā? Kia tū tātou, kia whakapau wera ki te tū i runga i te atamira, ngā tama, ngā taiohi, ā, mō te kore hua. Nō reira, Roihane, i tēnei wā nei, kāre anō te kōmiti ā-motu kia whakahoki kōrero mai ki a koe, he aha te, he aha tā rātou whakautu me kī ki a koe i roto i te wā poto nei? Well, i tēnei wā, e tika ana tāu, kāore anō te komiti ā-motu kia whakahoki kōrero mai ki a au, ahakoa aku tono mā Pukamata inā pō, aku waea i te ata nei ki te tono uiui mai te heamana o te komiti, arā a Arihia Stirling. Heoi anō, auare ake e Scotty. Whakakorengia tērā ture hou, me hoki atu ki ngā ture o mua, ngā ture mai ranō, nā te mea kei te whai mātou i tēnā, mai ranō. Kāre i te pai ēnei ture hou, kāre mātou i te mōhio nō hea ērā, kāre tētahi i pātai atu ki, ki a mātou, ki ētahi atu o ngā kura. E Scotty, he maha tonu ngā kōrero ka puta i mua o te whakataunga o tēnei take. Ka mutu, kei te pau haere hoki te wā ki te katoa, te āhua nei he tino pakanga kei te haere. Te āhua nei, Roihana, te āhua nei, tēnā koe i ēnā whakamārama, ka pai rā.